50 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras alas 12:14. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahaynod to mga tugang Sabado po ngunyan, kat sa 27 sa bulan ka Nobyembre 2021. Ini ang Bareta alas 12 asin kami ang sadong mga takapagbareta. Ako po si Mardula Dainiba. Ako man po si Francia May Boras. Enot sa headlines sa tuyang darakulang mga bareta sa lado lokal. Ayuda sa mga senior citizens sa Legazpi City, ipapadagos kan AKB. DepEd Bicol Regional Director nakapulan sa mga estudyante na magbabakuna na. Sanggatos na fiberglass bangkas planong itao kan Dole sa Tabaco City. 64.6% na kan target population sa Legazpi City, fully vaccinated na. Sa lado nasyonal, hararom na pag-aadal kay Puan pa
para sabihon na kontrolado na ang COVID-19. Bagong variant kan COVID-19 na pwedeng maging cause of concern sigun sa Okta Research Group. DOH nangapudan sa publiko na dai magpili nin brand nin bakuna. DOH pigo konsideraran pagbabakuna sa mga aking maedad 5 hasta 11 anyos. Sa ibang nasyon, travel restrictions, maigpit na ipapasunod kan iba-ibang nasyon. Sa laro nin sports, dating magkaapila sa Magnolia Hotshot sa mag-aapil naman sa MPBL. Yan ang headlines. Ganyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Tinawanan na sigurasyon na Bicol Party List Representative Bido Garbin na magtaod-taod sana ang mga senior citizens kan ibang barangay sa Legazpi City para sa payout sa tabang financial sa Indakan na Bicol Party List. Kayang sinabi na ang mga barangay may schedule kung arin sinda nakatalaan na makaresibikan benepisyo. Idinagdag pa man ni Garbin na sa mga masunod na aldaw, may mga residentes kang barangay na yuan nakatalaan na mag-resibi kansiring na ayuda. Sa ibong lalado, padagos manggiraray ang tupad program sa tabang kan Department of Labor and Employment o DOLE para matawan ng oportunidad ang ibang residentes na makatrabaho man lamang maski sa nagkapirang aldaw katrukis nin kantidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Magpabakuna na para back to school na. Iniya naging pangapoda ni Department of Education Bicol Regional Director Gilbert Sadsad sa mga estudyante sa rehiyon manungod sa mangyayaring 3 days vaccination holiday sa Nobyembre 29 sa Disyembre 1, 2021. Sigun kay Sadsad, importante ang pagpapabakuna kan mga estudyante, tanganing day na madipisilan ang pagpapahiwas kan limited face-to-face classes sa Bicol. Ipiniliwanag ni Sadsad ang importansya ang pagkakaigwa nin bakuna, tanganing magkaigwa nin proteksyon ang mga maeskwela, siring man ang mga maestrang magtuturo. Sa ngunya, nasa siyampasan ng pampubliko asina sa rong pribadong eskwelahan ang kaibahan sa pilot testing kan face-to-face classes. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunyam pa sana, nagpapasalamat na sinaugma sa Alkalde Cristal Lagman Luistro Cantabaco City dahil sa asigurasyon sa iya the Labor Secretary Bebot Bello na ang gobyerno lokal sa nasabing syudad biglalao man na makaresibin insang gatos na fiberglass na bangka na itatao maninda sa mga napipiling resipyenteng parasira. Asira ng bagay nangyari matapos na makauron mismo ni Luistro si Bello ka nakaagaiguan na aktibidad sa Albay Astrodome. Sinabi ni Luistro na ang mga sakayan, pandagat, dakula ng tabang sa mga parasira na naapektaran kan pandemya siniba pang problemang pigampang ka mga nakaaging taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra Kulob ang buong labada. Nasa 64.6% ka na target population sa Legazpi City ang fully vaccinated na. Sinabi ni Legazpi City Health Office Head Dr. Fulbert Alec Gallego, basado sa datos ng Department of Health Bicol, ang Legazpi target na makapagbakuna ng 147,643 na individual at siya na 95,434 digdian na nakakumpleto na kan bakuna at si 91% o kapareho nin 133,967 persona ang nabakunahan kan primerong dose asin may natatada pang 13,676 ang unvaccinated. Sigun kay Gallego, sa probinsya kan Albay, ang Legazpi City ang nanginganot sa vaccination rollout. Sa ngunya, nagalawom si Gallego na madudugangan pa ang nasabing mga numero sa mangyayaring 3-day vaccination holiday sa Nobyembre 29 sa Disyembre 1, 2021. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Mientras tanto, sang gatos ng mga child laborer sa Masbate ang nakakaresibi ng social support services
alis sa Project Angel 3 Project Candole Regional Office Number 5. Sinabi ni Joanna Vigas, Gatagagtaram Candole 5, na ang proyekto may kinaraman sa sendag advokasya na makurtar ang child labor, pasiring sa progreso ka mga komunidad asin bilang parte kan selebrasyon ka National Children's Month na may temang New Normal na walang iwanan, karapatan ng bawat bata ating tutukan. Sa iyong sinabi na ang gatos na child laborers halis sa iba-ibang barangay kan Esperanza, Masbate, nakaresibin ng food packs, school supplies, mugs, payong asin batang malaya, t-shirt. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Nasa 11 babae as in 19 lalaking person deprived of liberty sa Sorsogon City District Jail ang nagresibikan sa indang completion certificate matapos na makumpleto ninda ang training na pinanginutan kan Technical Education and Skills Development Authority Sorsogon Provincial Training Center. Sigun kay Jail Senior Superintendent Bernardo Sanchez, Assistant Director kan Bureau of Jail Management and Penology 5, day naging hadlang ang pandemya tanganing mas paiwason ang kaaraman asin kakayahan kan mga PDL sa rehiyon. Sinabi ni City District Jail Warden Junior Chief o Jail Chief Inspector Rodolfo Versosa na 30 PDLs nag-alal sa paghibunin imbutido, tosino, longganisa asin itlog maalat na posible nindang maging source of income habang nasa loob kan kulungan o maging sa luwas kan piitan. Anasabing mga training asin seminar parte kan education and livelihood program kana sabing ahensya. Paano ka mapapaswitch sa Nescafe? Mga tugang yan po sa tuyang alas 12 mga bareta sa lado lokal. Ang bareta niya ito sa lado nasional asin iba pa, nakaliis lang ganit. Paano ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Hulita, mas bago asin mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masiramo na. Hulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna, at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Ang mga bakuna laban sa mga vaccine-preventable diseases, deserve mo yan! Kaya ang mga bakunang ipinamimigay namin ay subok na, ligtas, epektibo, at libre para sa lahat. Siguruhing todo ang proteksyon ng iyong pamilya at komunidad. Pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng... Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms
symptoms persist, consult your doctor. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multisarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ, start your day, Milo every day. Ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Ang ibig sabihin ng hepatitis ay pamamaga ng atay. Isa sa bawat 10 Pilipino ay mayroong viral hepatitis. Isa ka na ba doon? Kaya alamin kung ikaw ay mayroon nito. Mahalagang magpa-screen at magpapakuna laban sa viral hepatitis. Tandaan, kapag may malusog na atay, siguradong sasaya ang buhay. Ugaliing magpakonsulta sa doktor para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CHT. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Kung most recommended ng doctors ang Wilkins Distilled Water, We highly recommend joining Worth a Win sa Wilkins promo. may chance manalo ng 1 million pesos. Weekly prizes na 50,000 pesos at instant cash vouchers. Just buy 7-liter Wilkins distilled water to join. This is Marian. And Ding Dong Dantes saying, Kayo ay worth manalo at worth a Wilkins. Create a PayMaya account to join the promo. Promo runs from October 15 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1422 series of 2021. Worth a win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Lahara maserbisa tuya, maestrong may malasakit pa sa kapwa, para sa mga kahobenesan, Charlton Lahara madudulukan, Charlton Lahara na kita, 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 Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang paroli, handa ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama.
Saan ngayong Kapaskuhan? Buksan ng Coke, buksan ang magic ng Pasko! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Christmas time, nasa DCGB, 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 DCGB. Papa Kapadagos kang Bareta, alas 12 dumagat sa Bareta sa Lado Nasyonal. Kay puan panindugang na pag-aadal bago maideklarar kang Pilipinas na kontrolado na ang COVID-19 transmission. Inang pahayag kan Department of Health sa taho kan pagbaba kan bagong infection as in pagbaba kan positivity rate kan mga nakaaging aldaw. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, kan kaso kan COVID-19 sa nasyon, nagbaba na alagad igwapang day masigurong rason. Idinagwang pa niya na naka-eksperyensya na nagbabaan kaso alagad, nakaagay nagkapirang aldaw, naglamkaw na naman kung kaya kay puwan na nalawig na panahon para pagkadalan asin mag-ibalwar kung ano ang nangyayari. Tinawanin doon kan Independent Monitoring Group Octa Research na ang bagong nadiskobring COVID-19 variant sa ibang nasyon na naglalamanin masalangkaw na bilang nin mutation, pwedeng maging potential cause of concern. Ang B11529 igwanin sagkoda sa 10 mutation kumpara sa 2 sa Delta asin natulo sa Beta na yon pigbabasol na kausakan paglangkaw kan infection sa South Africa. Sinabi ni Octa Fellow Dr. Guido David na sa ngunyan, pwedeng apudo na potential for serious concern na dahilan tayo ba ini kaysa sa original na virus. Nangapulang girari ang Department of Health sa publiko na dahil magpili sa branding bakuna kontra sa COVID-19. Inibilang preparasyon sa gigibuho na National Vaccination Day kung saan nagkaigo ni nagpagtiripon ang DOH kampang ang mga opisyalis lokal ka nasyon para hagadan ng tabang na may pasabot ng gad sa publiko ang importansya kan pagbabakuna. Ang pangapulan kasunod man kan informasyon na sobra 37,000 na bakunang Sinovac ang posibleng mapaso. Kailan ta habo ka mga residentes na matudukan kan bakunang gibo sa China. Pigko konsiderar na kan Department of Health ang pagbabakuna sa mga aking may edad na 5 hasta 11 anyos tanganing magkaigwa naman in proteksyon kontra sa COVID-19. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere na haro sa 13.5 milyones na ang nasa age group sa nasyon. Sa iyang ipiniliwanag na dahi pang malinaw na petsa kung rin pwedeng punan ang programa dahil ang takipuhan pang magpaluwas ng Emergency Use Authorization and Food and Drug Administration. Siniguro man niya na igwanin magkakanigong supply ng bakuna kung pupuunan ang pagbabakuna sa mga may edad na 5 hasta 11 anyos na mga aki. Kabareta niya to sa ibang nasyon. Pinuna ng pagbawalan ka United Kingdom, Europa, Israel asin Singapore, pati na kan iba pang nasyon ang si Isayman na maghahali sa ibang nasyon kan Afrika tanganing mapugulan ang paglaog sa indak ang bagong mas nakakaulakit na variant kan COVID-19. Nangyari sila na bagay matapos magkaigwa na kan sila na kaso kan variant na B.1.1-.529 sa South Africa, Botswana, Hong Kong, asin Israel. Mientras tanto, nagpotugman ni duwang simanang lockdown ng Slovakia para dagos nang mapababa ang kaso ng COVID-19. Nagpoon ini ka Nobyembre 25 kung saan dakol o kaya bapon ini nagpoon ini ka Nobyembre 25 kung saan dakol ng mga establishmento ni sinarado. Pwede man na magluwas ang mga tao pag sinda maduman sa mga eskwelahan, doktor, asin trabaho. Napagaraman na maabot sana sa 45.7% sa 5.5 milyon na populasyon ka nasyon ang natulukan ng bakuna kontra sa COVID-19. Iba pang detalles kan Bareta sa lalo nin sports. Si Peter June Simon nagtapos kan sa iyang 17 taon na karera sa Philippine Basketball Association kay ban sa iyang kaapil asin amigong si Mark Pingris. Iniyan rason kan oportunidad na makaiba girarayan sa iyang amigo si Simon, nagdesisyon na magbuelta giraray sa pagkawat. Siya makawat sa Nueva Ecija Rise Vanguard sa Maharlika Pilipinas Basketball League Invitational Cup kaapil si Pingris.
Iniyan kinumpirmar ni head coach Charles Chu sa pagsasabi na sinda Simon asin Pingris magkaapil sa Rice Vanguards. Sa satuyang barata sa siyensya asin teknolohiya, nagibuhan naning paagi ka mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa Sanaban ang peligro sa renibong ocean animals kontra sa mga gamit ng fishing nets na nagpapataw-pataw sa mga kadagatan. Ini sa paagi kan pag-recycle ka mga gamit ng fishing nets sa sarong sweet 3D printed stuff, arog kan phone cases, lamps, nutcrackers, asin kadakol pang iba. Ang proseso iyo ang pagkolekta sa mga gamit ng fishing nets, asin pag-transform sa raw materials para sa 3D printing and injection, asin pighurma sa mga bagay na may maniba-ibang tamanyo. Ang final product, talagang durable, asin recyclable. Istoryang naiiba! Sarong 63 anyos na misis sa Vietnam ang nagserarom sa operasyon na pigaapod na laparoscopic procedure tanganing tanggalon ang tumor sa iyang halunan. Pero nabiglaan sa iyang mga doktor na imbes na tumoran sa indang matanggal sa halunan kay niya, sarong buhay na lintaan sa indang nakua. Anday pinangaranan na misis hari sa mabulod na probinsya kan Hagyang, Vietnam. Pirmining nakakamit ni na pangungulog nin payo, nasal congestion, asin pagbulos din mucosa fluids sa iyang halunan. Dahilan digdi, nagpahilingan misis sa sarong ENT doctor asin nahiling na may unidentified mass sa iyang halunan na sa hiling ninda tumor. Kan magsirarom sa laparoscopic surgery ang misis, nabiglan sa iyang doktor kan mahiling na sarong 6 pulgadang lintaan na sa halunan kaini. Tingidayan misis kung paano nagkaigwanin linta sa iyang halunan, pero may dudaan mga doktor na posibleng hali iniya sa tubig na inumo na napigaharok ninda sa inda sa sapa na haranis sa indang harong. Flashback! Nobyembre 27 kan taon 1932 kan mamundag duman sa Concepcion Tarlac si Senador Benigno Simeon Noynoy Aquino Jr. sarong Ninoy Aquino Jr., sarong popular na periodista, politician asin opposition leader na ginadayon kan Agosto 21, 1983 sa Manila International Airport matapos magbalik gikan sa exile sa Estados Unidos. Binansagan siyang wonder boy of Philippine politics dahil sa iyang manlain-lain na achievements bilang pinakang hoben na alkalde kan Concepcion Tarlac sa edad na 22 anyos, youngest vice governor sa edad na 27 anyos, Gobernador kan Tarlac sa edad na 29 anyos asin guminibo na istorya sa pagiging youngest elected senator sa edad na 34 anyos. Mga tugang yun na pang kabilugang kasatuyang pang alas 12 mga bareta. Tunipo na sin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangarap ka nagsurat ka mga bareta, News Director Edwin Peralta siringman si Angel Mustaza. Sa pangarap po ni man ito tanya sa lado technical, kanina si June Napoles. Kasabay tawan si Arvin asin si Richard sa social media department. Ito yung mga information technologist. Sa pangalan po kang bilog na tropa, kami po ang mga naging tagapagbareta. Ako po si Mardila Daingiba. Ako man po si Francia May Boras. 28 days before Christmas, happy weekend po. Ingat sa napirmi. Thank you and God bless the Philippines. Singdong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisama ng mga broadcasters ng Pilipinas sa oras mga tugang alas 12:39. Ang oras hatod sa Indokang. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse,
Lakas ng tama, pero di wasak. Drink responsibly. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibo kan mabuot na kong